Plaza, Om Telolet Om di akun Twitternya disertai ikon bus dan headphone. Penggawa timnas Indonesia Stefano Lillipali melalui akun Instagramnya turut mengunggah karikatur dirinya disertai tulisan demam telolet. Pevoli cantik asal Kazakhstan Sabina Altinbekova bahkan tak mau ketinggalan. Di akun Instagramnya, Sabina mengunggah frasa Om Telolet Om Indonesia disertai tagar with love. Yang paling mengesankan tentu saja unggahan akun Facebook klub raksasa Spanyol Real Madrid. Di akun resminya, Real Madrid mengunggah foto sang mega bintang Cristiano Ronaldo. Yang menarik, di keterangan foto tersebut, Real Madrid justru menyapa hero Indonesia lengkap disertai frasa Om Telolet Om. Om Telolet Om. Klub Italia Inter Milan juga memposting foto bus mereka dengan tulisan frasa telolet. Pengguna media sosial Indonesia pun terus berkreativitas untuk meramaikan demam telolet. Salah satunya dengan mengedit video bus-bus klub luar negeri yang seolah-olah mempunyai klakson telolet. Om Telolet Om. Telolet. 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 Pak Sokim, sebenarnya ini dimodifikasi Telolet. Bapak atau memang Bapak dari kendaraannya, Pak? Dimodifikasi sendiri mas ini mas. Ini pasang sendiri, Pak? Pasang sendiri, kita beli sendiri, kita pasang aja dulu berapa duit harganya gitu. Harga alatnya boleh tahu berapa, Pak? Nominalnya macam-macam mas. Kalau yang ini harganya 1,5 juta. Ini kan irama beda-beda, ada berapa bunyi, Pak ya? Ada 5 bunyi. Telolet. Ini Om. 5 bunyi. Bunyi yang Telolet, paling Om. mana, Pak? Bisa sambil dibunyikan, Pak? Yang sering dilihat di jalan sih ini telolet. Jadi seperti main piano juga ya, Pak ya? Ini Pak Sokim, Bapak tadi kan menjelaskan bahwa banyak yang minta di jalan. Nah, ketika ada yang minta di jalan, apakah mengganggu konsentrasi Bapak ketika mengemudi bis antar kota antar provinsi ini, Pak? Sebenarnya sih nggak mengganggu mas, asalkan mereka yang pada minta itu tertib, mikirin dia sendiri untuk keselamatannya juga. Kalau mintanya di jalan, di tengah jalan saya kasih suruh minggir, suruh apa. Kalau di pinggir-pinggir jalan saya kasih saya beli sekali buat selamanya. Apa tuh?